Enw fi yw Gwenllian a fi yw'r hwylusydd fwyd a lles yma yn yr orsaf. Pobl sy'n byw'n lleol, bach at ei gilydd a sefydlu'r orsaf fel hwb cymunedol. Dyn ni'n dyblygu mannau gwyrdd cymunedol, dyn ni'n rhedeg sesiynau gwirfoddoli wythnosol, dyn ni hefyd yn tyfu bwyd yn lleol, dych chi'n torri lawr o'r wastraff, dych chi'n torri lawr o'r allyriadau carbon, a dych chi hefyd yn cefnogi systemau bwyd lleol sy'n atgyfnerthu gwydnwch cymunedol. Bydd hwn yn cael effaith ar lles bobl hefyd. Mae gennym ni 40 o gwirfoddolwyr, a rai ohonyn nhw yn gweithio yn yr ardd wyllt fan hyn. Mae o'n gyfuniad o ddau beth, dych chi'n gallu gweithio ben eich hun a bod allan yn yr awyr iach. Ond yna, mi fedrwch chi weithio efo rwy'r arall a cael cwmni. Dwi wedi dod yn ffrindiau efo pobl. Falle swn i'n mynd i dod yn ffrindiau efo nhw fel arall. Yr hyn sy'n dod â ni at y gilydd ydy diddordeb bod yn yr awyr iach ac eisiau cydweithio. Yn y newid mawr, dyn ni'n gwynebu efo newid Hinsawdd, mae'n hollbwysig bod ni yn defnyddio dulliau fwy cynnyddiadwy.